Right? Kita nak tengok, okay? Kita nak tengok cara-cara Yesus memuridkan murid-muridnya. Ya, how does Jesus method of making disciple, cara-cara dia memuridkan Petrus, Yohanes, ya, cara-cara mereka. Okay, mari kita baca dulu. Mungkin saya panggil Carolina. Carolina, boleh tolong kita baca Matius 4, ya, 18 sampai 22. Matius 4 ayat 18 sampai 20. Jadi serve, ya, the minister, ya, dari menjadi nelayan, sekarang mereka menjadi pelayan, ya. Itulah cara dia, dan dia juga Yesus juga jumpa Yakub dan juga saudara dia Yohanes, dan serta-merta mereka mengikut Yesus. Ya. Dan mungkin saya panggil Reha. Reha, boleh tolong baca Lukas 5. Okay. Ayat 27. Kemudian ketika Yesus pergi keluar, ia melihat seorang pemungut cukai yang bernama Liwai sedang duduk di rumah cukai. Yesus berkata kepadanya, "Ikutlah aku." Maka berdirilah Liwai dan meninggalkan segala sesuatu lalu mengikut dia. Meninggalkan segala sesuatu. Wah. Ya. Dan ikut Yesus. Wayo. Dan saya nak ingatkan anda semua, mungkin saja saya tak begitu pasti, ya. Pemungut cukai, dia seorang Yahudi, Jew, alright? Okay, pemungut cukai ini mungkin pada masa Yesus, pemungut cukai ialah orang yang, ya, richest, kaya raya, yang terkaya. mungkin mereka ya orang yang terkaya lah, ya, kerana setiap kali mereka memungut cukai, ya, dia ambil commission lah. Dan juga banyak kali, ya, apabila mereka memungut cukai, mereka tambah, bukan hanya 10%, mereka kena bayar 20%. Walamak, kalau tak bayar, mereka kena lock up, ya, mungkin right. Oleh itu orang ramai pun benci pada pemungut cukai semua, ya. Oleh itu mereka ialah orang yang mungkin saja yang terkaya, ya. Dan pelik, ya, nanti kita akan bincang sedikitlah, ya, pelik Yesus memilih orang-orang begini. Nombor satu, Yesus memilih nelayan-nelayan, ya, yang tak ada pelajaran langsung, mereka hanya tahu menangkap ikan, ya. Dan juga Yesus memilih orang yang sangat berpengaruh, YB semua, kerana mereka menjadi pemungut cukai, ya. Oleh itu kita nampak cara-cara Yesus memilih murid-muridnya memang pelik, pelik. Bukannya semua ada PhD, ada sarjana, tak ada, bukan semua, ya. Murid-murid Yesus datang dari berbagai tempat, ya. Dan kamu mesti ingat, masa Yesus melayan ataupun masa Yesus memuridkan mereka, Yesus hanya ada 3 tahun setengah. Tak lama. Saya nak tanya di sini, siapa di sini dah menjadi Kristian lebih daripada 3 tahun setengah? Sila angkat tangan. Wah, tengok.
Ya, mungkin semua di sini sudah menjadi Kristian sudah menjadi Kristian lebih daripada 3 tahun setengah lah. Okay. Dan kamu tengok Yesus hanya ada 3 tahun setengah untuk memuridkan satu kumpulan 12 orang yang akan mengubah dunia ini. Katakanlah, maaf ya, kalau saya menyinggung perasaan seorang, maaf ya, saya hanya tanya, ya. Kalau kamu hanya ada 5 tahun hidup, satu mimpi datang. Kim, malam ini mimpi, Kim, kamu hanya ada 5 tahun dari 2022. Selepas pilihan raya ini, pilihan raya lagi satu, kamu akan meninggalkan dunia. Okay, Kim. Gurau aja. Okay. Kalau kamu tahu, kamu hanya ada 4 tahun ataupun 5 tahun, ya. Dan Yesus inginkan Anda melakukan sesuatu. Ataupun kamu ingin melakukan sesuatu untuk Tuhan, ya. Apa yang akan Anda lakukan? Okeylah, ini buka pada semua orang. Mungkin boleh berkongsi dengan kita semua. Ramlan kata, cepat-cepat beritakan Injil. Bagus. Ya. Lagi? Perdana Menteri. Ya. Boleh. Okey. Ya. Lagi siapa? Kalau kamu hanya ada 5 tahun, 4 tahun, 5 tahun berhidup, apa yang akan Anda lakukan? Buka mic. Mari buka mic, kita berkongsi. spiritual prime minister. Aduh. Cepat. Buka mic. Apa yang Anda ingin lakukan? Jack seorang Kristian, kalau kamu tahu kamu hanya ada 4 tahun ataupun 5 tahun untuk hidup, apa yang Anda akan lakukan? Kalau saya tahu memang memang kita akan hidup dalam masa yang singkat, memang kita akan melakukan pekerjaan Tuhan dengan sungguh-sungguh lah. Okay? Sebab kita sudah tahu kan, jadi dia kena kerja keras tuh Pastor. Ya. Lagi siapa? Catalyst. Macam mana saya menjawab Pak Pastor? Ini soalan yang pernah ditanya dan agak susah saya menjawab. Susah. Sebab banyak faktor dia. Tapi dalam masa yang sama saya teruskan apa yang saya sudah pelajari lah. Belajar memuridkan dan masih dimuridkan dan bersiap sedialah. Nah, kalau 5 tahun lagi bermakna saya sudah tahu saya di mana. Jadi ada happy sedikit lah. Kalau yang tidak tahu itu susah. Itu saya lah Pastor. Ya. Tapi bagi saya susah untuk saya bagi jawaban yang Saya faham. Ya. Thank you Pastor. Reha kata dia akan lebih berdekat ya kepada Tuhan dan memberi waktu yang ada. Ya. Pertobatan ya.
Esther, Esther boleh jawab tak? Soalan ni susah dijawab lah, Pastor. Ya kan? Susah. Ya, kalau kita di dalam Tuhan, kalau memang sudah tahu umur kita hanya 5 tahun ke depan, ya seperti yang Brother Jack tadi katakanlah begitu. Kita dekatkan diri pada Tuhan, kita berusaha bekerja keras memberitakan Injil, grab setiap peluang yang ada supaya Ya. orang lain diselamatkan, begitu. Bagi saya, kerana saya seorang pastor, ya, jangan tidur. Apa ni Amin kata, kalau ada 5 tahun jangan tidur. Bagus. Kalau tak mau tidur buat apa? Tonton bola sepak. Apalah melayak, oh ya. Tak boleh, mesti rehat mah, cari jiwa. KKR. Itu nak kata KKR lah. KKR kan? KKR lah. Ya. Okey, bagus. Ya. Bagi saya, kerana saya pastor, saya harap apa itu influence? Influence. Pengaruh. Ya. Kerana saya pastor, saya harap saya boleh mempengaruhi ramai orang, ya, melayan Tuhan sepenuh masa ataupun menjadi pastor. Bagi saya, kerana sekarang kurang pastor, ya, kurang pastor dan juga kurang orang melayan Tuhan sepenuh masa. Bagi saya ingin ya mempengaruhi lebih orang, terus meminta untuk Matius, okey, berdoa ya. Terus berdoa, lagi ada 20 tahun. Ya. Bagi saya ingin mempengaruhi lebih ramai orang, ya, untuk melayan Tuhan, bukan hanya menjadi pastor, tapi melayan Tuhan, membuat penginjilan ke tempat-tempat missionary, ya, missionary ataupun dengan lebih melayan dengan lebih kuat semangat, ya. Dan kita juga faham untuk menjadi murid pada masa Yesus, ya, melayan Tuhan bukan hanya tugas pastor, ya. Tapi Esther itu benar, tapi kita harus tahu, ya, apakah cara-cara untuk, macam saya katakan, mempengaruhi, apakah cara-cara untuk mempengaruhi orang supaya mereka ingin, ya, Esther, mereka ingin melayan Tuhan dengan lebih gembira, bukan dipaksa. Ya, saya harap kita boleh belajar satu, dan harap dan Arania, ya, dan saya harap dalam kelas kita di sini, saya tak beri banyak poin-poin macam mana, tapi saya ingin showkan bahawa kepentingan memuridkan jemaat-jemaat, dan kamu cari jalannya. Saya tak cari jalan untuk anda. Saya hanya memberi poin-poin kenapa pemuridan itu penting. Kenapa, why discipleship is important. Dan saya akan baca buku ini juga. Tak nampak? Discipleship. Nanti saya cari, ya. Dan mungkin dalam buku ini saya boleh baca dalam satu minggu. Ya, dan mungkin saya boleh kongsi, ya, tentang discipleship pemuridan untuk anda semua minggu depan, ya.
ya khidmat melayani sebab kasih, bukan dipaksa. Ya. Tetapi yang pentingnya apakah tahap, ya, tahap jemaat-jemaat mereka mengasihi Tuhan. Ya, itu yang kita kena doa dan harap, ya, mereka dapat mengetahui tentang kasih Tuhan kepada mereka. Sampai hari ini pun kita tidak tahu berapa tahun lagi kita punya kesempatan melayanan. Hanya siap sedia, sentiasa serta fokus terus. Tetap semangat walau banyak cabaran. Ya, memang. Ya, kita tak tahu. Saya baru baca Alkitab. Dia mengatakan tentang saya baru habis baca 2 Tesalonika. 2 Tesalonika dia mengatakan tentang Yesus akan kembali. You know, masa 2 Tesalonika 2 pasal 2, ya. Dia mengatakan tentang Yesus akan balik, tak tahu bila, tak tahu, mungkin esok, ya, mungkin tahun depan, mungkin lagi 5 tahun, lagi 10 tahun, kita tak tahu, ya. Tapi masa kita menunggu, ya, kita harus teruskan, ya, dengan faithful, ya, untuk melayan Tuhan. Ya, jangan sekali-kali kita patah hati, ya, jangan sekali-kali kita mengalah, tetapi teruskanlah, ya, teruskanlah, semacam Yesus akan kembali esok, teruskan, ya. Kita jangan sekali kita katakan bahawa alah, lagi lama lah, lagi 10 tahun lah, bukan sekarang lah, relax lah, sekarang apalah, minum kopi lah, ya. Kita harus melayan semacam Yesus akan kembali esok. Ya. Dan pemuridan Yesus, ya, dia mempunyai hubungan yang rapat dengan mereka. Sebenarnya murid-murid dia, ya, taat setia, ya, taat setia, ya. Sebenarnya murid-murid Yesus bersama-sama Yesus 24 jam sehari. Mereka ikut Yesus, ya, mereka nampak apa yang Yesus buat, mujizat, ya, mereka nampak, ya. Kerana mereka makan bersama Yesus, tidur bersama Yesus, ya. Jemaat-jemaat kita lain, kita hanya jumpa mereka seminggu sekali. Dan mereka masih ada kerja di luar. Okay. Oleh itu berlainan. Ya, tapi apa yang saya nak katakan ialah kalau kita nak memuridkan seseorang, kita harus mempunyai hubungan yang rapat dan mereka mengetahui cara-cara kita melayan, cara-cara kita berfikir. Ya. Dan kita juga tahu bahawa Yesus mengguna manusia. Jesus uses people, not program, bukan program, tapi manusia. Ya. Orang adalah kaedah dia. Kerana pemuridan itu adalah tentang orang. Orang. Dan kita juga tahu Yesus memilih hanya 12 orang. Alangkah elok Yesus hanya ada 3,5 tahun. Kenapalah tidak buat macam Montofa, ya? Kan? Montofa, ribu-ribu orang datang ke pentas untuk menerima Yesus, kan? Kenapa Yesus tidak buat begitu? Adalah 5,000 lah, ya,
Itu pun Yesus memberi makan pada mereka. Tetapi apabila mereka sudah suap, mereka sudah penuh, semua meninggalkan Yesus. Ya, kan? Yesus, kamu hanya ada 3 tahun setengah. Kenapa tidak buat penginjilan, evangelistic meeting? Beribu-ribu orang datang ke Jerusalem, ribu-ribu orang pergi ke tempat itu, ribu-ribu orang Galilea, ribu-ribu orang tidak. Tapi Yesus hanya bertumpu pada 12 orang. Ya, Yesus bertumpu hanya. Dan juga Yesus tinggal bersama-sama mereka. Association. Apabila Yesus tinggal bersama mereka, makan bersama, duduk bersama, berborak, bergaul, murid-muridnya mengenali Yesus. Mereka tahu, oh, itu cara Yesus buat. Oh, ya. Dan apabila kita nak menjadi murid Yesus, kita perlu bertaat. Itu Kim Kim kan? Taat setia. Sinilah. Ketaatan. Kita perlukan ketaatan. Obedience. He requires obedience. Dia memerlukan ketaatan. Mungkin itu cara kita memuridkan seseorang. Kita tak perlu memuridkan ratus-ratus. Kalau boleh murid 1, murid 2, muridlah. Ya, tapi apa yang kita ingin dari mereka ialah ketaatan, obedience. Ya. Dan nombor 4 ialah dia memberikan dirinya sendiri. He gave himself away. Dia sebagai seorang guru, ya, pelatih, ya, apa yang saya inginkan itu tak penting. What I want is not important. I give myself. Ya. Masa saya. Kalau itu murid saya, kalau mereka nak jumpa saya, pastor boleh jumpa dah, boleh. Saya akan meluangkan masa, ya, untuk memuridkan seseorang. Setiap masa tetap setia, ya. Maria. Maria katakan, ya, melakukan pekerjaan yang Tuhan mahu kita lakukan. Ya, tidak kiralah berapa lama kita hidup. Jangan hanya bekerja keras apabila tahu umur kita setakat mana, ya. Masa sekarang pun tetap bekerja keras dan taat melakukan pelayanan. Teruskanlah. Dan teruskanlah. Ya. Umur saya dah ya, sudah dekat 60 tahun umur saya, ya. Saya tak tahu ada berapa di sini umur anda dekat dengan umur saya, ya. Itu hari saya pun bincang dengan anak saya, anak perempuan saya. Wah, kalau bapa boleh hidup sampai 80 tahun, saya hanya ada 20 tahun. Ya. Alamak. 20 tahun saja. Ayo, itu pun umur 80 tahun dah sudah tua lah. Nyanyuk mungkin ada. Tak boleh buat apa-apa. Ayo. 18, yalah. Kerana saya guna SK2 mah. Tertulis SK2. Nampak tak? Aduh. Ya. Tapi okey, gurau kita ya, serius. Saya tak tahu ada berapa kamu, ada kawan-kawan kamu sebaya dengan anda, mereka meninggal. Ada tak? Kawan-kawan sebaya. Ada. Ramai ada. Macam kawan saya sekarang hanya 50 lebih, 60, ya, mereka dah meninggal lah. Kesian lah. Ada yang Kristian, ada pastor juga meninggal. Ya. Ya, lebih muda pun meninggal. Ya. Oleh itu, kalau kita masih, ya Jack, betul lah. Kalau kita masih hidup sebagai seorang Kristian, kita harus tahu kita harus, ya,
lebih continue ya, teruskan kerja kita untuk melayan. Tak kira berapa orang menjadi orang percaya. It doesn't matter how many people become Christian. Walaupun pelayanan Anda, dengar sini elok-elok ya, ini penting ya. Dalam pelayanan Anda hanya nampak satu jiwa. Hanya nampak satu jiwa menjadi orang percaya. Ya. Seluruh syurga, all heaven rejoice. Ingat, seluruh syurga mereka gembira. Yeay! Macam bola sepak masuk, yeah, go. Yeah. Saya harap itu akan dia meningkatkan ya cara-cara kita untuk melayan. Malaikat bersorak-sorai. Ya, memang. Ya, teruskan. Kita sebagai pemimpin-pemimpin, kita kena memberikan hidup jiwa kita, giving ourselves. Dan juga demonstrasi. Yesus menunjukkan kepada mereka bagaimana untuk hidup. Murid-murid kita, jemaah-jemaah kita bukan hanya ingin belajar A, api, B, bola, C, cat, bukan hanya tulis saja. Mereka perhati cara Anda hidup. Ya. Mereka perhati cara Anda makan. Apakah jenis makanan Anda? Mereka perhati cara Anda gerak. Ya, perhati. Kita demonstrasi. Yesus demonstrasi pada mereka. Dan Yesus juga delegasi. Yesus memberi mereka tugas. Ya. Yesus bukan hanya ada 12 murid. Masih ingat tak? Yesus juga mengarahkan 72 pelayan keluar. Elders ya, ketua-ketua. Ya, 72 untuk keluar untuk membuat pelayanan. Ya. Yesus memberi tugas kepada mereka. Dan penyeliaan itu supervision. Ya, dia terus memeriksa dan tunjuk kepada mereka. Selepas mereka keluar untuk melayan, mereka kembali dan beritahu Yesus apa yang mereka lakukan, bla bla bla. Oh, kamu harus buat begini, kamu harus buat begitu. Ya, memberi mereka tunjuk ajar. Ya, supaya mereka dapat meningkat. Dan nombor 4, ya penghasilan. 8, penghasilan. Dia menjangkakan mereka akan merebak, spread, reproduce. Ya, reproduce. Yesus melatih 12, Yesus melatih 72 dan Yesus ya menjangkakan mereka 12 dan juga 72 akan merebak, akan lebih. Okey, faham? Soalan? Kalau tak ada soalan, saya ingin masukkan anda dalam kumpulan-kumpulan dan bincang apakah kualiti yang anda perlu untuk menjadi seorang pemimpin. Tulis dan bincang. Faham? Senang? Okey? Saya masukkan anda dalam bilik sekarang dan dia mula dengan kumpulan 1. Ya, siapa? 2 minit, jangan ambil lama-lama. Cepat. Okay. Saya ambil beberapa saat, Pastor. Oke, minta maaf sebab kami punya perbincangan sebenarnya oleh karena hari ini mungkin kena hujan, jadi ada masalah suara yang tidak jelas lah. Oke. Dan juga banjir. Ya, mungkin dia punya line kena banjir. Line kena banjir. Oke. Tetapi apa yang kami dapat
dapat daripada setakat yang kami boleh dengar perbincangan kami adalah apakah quality yang saya perlu untuk menjadi seorang pemimpin. Pertama sekali adalah tentang sikap kita. Oke, sikap yang daripada Koni mengatakan tentang komitmen, oke, ataupun semangat untuk terus maju sebagai seorang pemimpin lah. Dia ada komitmen dan juga kesetiaan. Setia itu adalah sikap yang perlu ada sebagai seorang pemimpin. Dan daripada Pastor Ezekiel, yaitu matang daripada segi rohani. Oke, matang daripada segi rohani dan bertumbuh dan berbuah. Oke, lepas itu ya, orang yang boleh dipercayai lah sebagai seorang pemimpin, orang yang boleh dipercayai. Dan ya, komitmen lah. Ya, komitmen. Oke, dan rela dipimpin oleh Roh Kudus. Itu yang penting. Oke, rela dipimpin oleh Roh Kudus. Apalagi tadi orang yang boleh dipercayai. Bertumbuh dan berbuah. Dan apa tadi, kesetiaan lah, setia. Kami sedia, kami setia. Berkorban untuk negara. Wah. Ya, berkorban untuk. Oke, itu saja daripada kami, Pastor. Oke, bagus. Kumpulan 2. Oke, untuk kumpulan 2, bagi apa tuh beza sedikit lah, tak mau banyak juga yang sama tuh. Oke, tambah lagi ya, jadi kumpulan tambah kami lagi. Tambah lagi. Berani Wah, keluar dari berani. zona selesa. Hah? Berani lah, maksud dia berani keluar dari comfort zone. Biasa orang suka selesa. Keluar dari itu Pak, bagus. Keluar dari comfort zone. Zone selesa. Zone selesa. Oke, sama seterusnya ialah seorang memiliki kualiti bersyukur lah. Bersyukur. Ya, itu penting. Itu yang penting, bersyukur. Apabila kita bersyukur, kita tahu fikiran yang positif. Ya, betul. Oke, yang lain adalah apa lagi ya? Peka. Ya, peka lah. Peka pada apa? Bicaraan peka dengan jemaat-jemaat dia, buang bawahan dia peka lah. Lagi ya. Kita mau yang berdabur-dabur nanti. Oke. Seorang pemimpin yang ikhlas, berintegriti. Berintegriti. Oke, seorang pemimpin yang ada vision, berwawasan. Jadi dia berwawasan, ada idea yang jelas, visi yang jelas. Oke, cukuplah, tambah orang lain lagi, dia faster tambah lagi. Itu untuk kumpulan 2. Kumpulan 3. Oke, saya just bacakan saja poin-poin yang kami dapat. Kalau double tidak payah type lah kan. Oke, yang pertama, sorry ya, saya punya suara Ramli Sarip sedikit. Saya selesma. Oke, yang pertama, kami dalam kumpulan 3, di mana saya, Fedlis, Maria, Ramlan dengan Cego Petrus. Oke, dalam kumpulan 3. Oke, poin-poin yang kami dapat. Yang pertama, kesetiaan. Oke. Kesetiaan. Kedua, sikap rendah hati. Rendah, ya. Rendah hati. Menjadi teladan. Sedia untuk menerima kekuatan dan kelemahan orang lain. Oke. Sedia mendengar pendapat dan pendapat atau pandangan orang lain. Oke. Sedia untuk dikritik.
Oke, sedia untuk dimuridkan atau memuridkan. Oke, sabar. Oke, sabar macam sekarang banyak nih, sabar. Sedia untuk berkorban, sama macam tadi. Oke, bertanggung jawab dan siap untuk melayani sesama dan mempunyai kepakaran atau pengetahuan. Itu dari kami lah. Oke, itu saja. Kepakaran dan Kepakaran dan pengetahuan. bagus. Ya. Ya, thank you. Kumpulan 4 lah. Wakil dari kumpulan 4. Oke. Saya Pastor Matius, Sis Carolina, dan Bro Sani. Oke, ini dari Bro Sani. Dia berkata seorang pemimpin itu harus tahu apa yang dia ajar kepada murid-muridnya. Yang terpenting adalah mempunyai kasih. Dan dari Pastor Matius pula perlu memiliki kerohanian yang baik, memiliki kasih juga, dan memiliki komitmen dan kerendahan hati. Oke, dari Sis Carolina, seorang pemimpin itu harus menjadi contoh, memberi sikap ataupun teladan yang baik untuk menjadi panduan kepada murid-muridnya. Dan bagi Reha, seorang pemimpin itu harus sedia menjadi hamba seperti Yesus seorang hamba, dan seorang pemimpin itu juga harus memiliki 9 buah roh. Dari kami itu saja, Pastor. Bilik 4. 9 buah roh. Ya, 9 buah roh. Okey. Kumpulan 6. Enam ke 5, Pastor? Hah? 6 atau 5? Tak tahu lah. Tak minta. Okey, kumpulan 5, Pastor. Okey. Hah? 5? Oh, okey. Tadi kumpulan 4 kan? Jamita kumpulan 5 lah. 5 kan? Okey, kami kumpulan 5. So, kami Jamita punya kumpulan 5. Ya. Okey. ya. Kumpulan 5, dia adalah seorang yang tegas tapi dia juga memiliki hati bapa. Begitu. Hati bapa. Dia seorang yang tegas tapi dia juga memiliki, harus ada hati bapa. Maksudnya dia peduli kepada orang di bawah dia. Dia bukan ini saya, ini kuasa saya. Begitu, tidak. Ya. Takut akan Tuhan. Takut akan Tuhan, bertanggung jawab, dia mesti ada visi dan misi, dan dia juga boleh menyelesaikan sesuatu masalah. Dia Boleh hidup menyelesaikan masalah. masalah. Itu tak jadi masalah. Okay. Hidup menurut firman Tuhan juga Hidup. dia harus Ya, rendah itu hati penting. lah. Menurut perintah Tuhan, ya. Ya, rendah hati, pastikan dia ada disiplin. Dia adalah seorang yang sabar dan jadi teladan yang baik kepada orang yang dipimpin lah. Teladan dah ada teladan dia. Sudah. Jujur juga tadi ada integriti, oke, sudah ada di situ. Ada integriti ya. Oh ya. Integriti itu sudah sama saja. Oke, Pastor, itu saja. Bagus. Ya. Okey, saya harap kamu semua dapat lihat ini yang kamu semua katakan. Pemimpin, dan saya harap kamu juga boleh belajar dari sini, ya. Right? Kalau boleh kamu semua nak tangkap gambar. Ya, selalu tengok poin-poin ini. Ini poin-poin bukan dari saya. Tak penting, kata saya. Ini poin-poin dari kamu semua. Ya. Dari kamu semua. Kerana kamu semua percaya yang itu sesuatu yang boleh menolong anda menjadi pemimpin yang lebih baik. Kenapa? Kerana kamu sebagai pemimpin ialah untuk memuridkan orang. Why you become a leader? Because you are going to disciple people. Bukan hanya menjadi pemimpin sahaja. Ya, macam Kim dia nak jadi Perdana Menteri. Bukan hanya menjadi Perdana Menteri.
Kenapa kamu nak menjadi Perdana Menteri? Ya, to minister. Prime Minister is to minister, menjadi pelayan. Menjadi pelayan. Alright? Oleh itu semua penting. Dan kita boleh menggunakan ya poin-poin ini ya untuk mengajak bertanding ya, bertanding. Ayalah Kim masa bertanding ya. Adun untuk Kelang. Okey, semua ini penting. Ya. Dan mari kita tengok apakah kualiti-kualiti yang Yesus pilih ya. Nombor satu, dia memilih orang yang mempunyai integriti dan reputasi yang tinggi. Itu Yesus. Ya, orang yang dia pilih, ya, apa yang kamu katakan jujur, ya, itu penting. Ya. Wah, Kim menang tanpa bertanding. Wah. Kim bayar berapa duit lah? Banyak ya. Okey, nombor dua kualiti dia berjalan sahih dengan Kristus. Ya, seseorang yang tunggu Nombor tiga, dia memilih orang yang mempunyai beban pada orang yang hilang. Burden for the lost. Right? Burden for the lost. Dan juga mempunyai kasih pada kebenaran Alkitab. Mempertahankan doktrin Kristian. Dan seseorang yang mengasihi. Ya. Oleh itu, saya juga memberitahu anda kenapa kita harus membaca Alkitab. Ya, apa yang saya beri pada anda ialah supaya anda dilatih untuk membaca Alkitab. Sekarang kalau buku-buku itu pendek macam 1 Tesalonika, 2 Tesalonika ya yang pendek-pendek, sehari saya baca satu buku. Satu hari. Ya, 4 pasal, 3 pasal ya sekaligus baca. Ya. Kerana saya ingin lebih mengasihi Alkitab. Nah, itulah kualiti-kualiti yang Yesus memilih. Dan juga dia memilih orang yang mempunyai keberanian dan ketabahan. Yang tidak akan mengalah. Ya, banyak kali kita alamak ya, okay, give up. Tapi Yesus teruskan. Ya, dan juga mempunyai keinginan yang kuat untuk melengkapkan orang lain. Ya, saya percaya pada masa Yesus, ya, Yesus melengkapkan 12 ataupun 72 dan 12 dan 72 itu juga melengkapkan orang lain. Ya, mereka terus ya tak berhenti untuk melengkapkan kerana mereka tahu bahawa kerja-kerja begitu banyak. Ya.
Fadlis. Ya, okey. Fadlis boleh tak tanya? Kalau nak buka mic. Kalau tidak, nak type okey. Oke, saya ada soalan Pastor, sebab Hmm. ini quality yang Yesus mau dari murid-muridnya kan. Apa yang Yesus nampak dari quality kepada Yudas Iskariot, padahal dia sudah tahu yang Yudas itu akan mengkhianati dia. Sorry saya tak dengar. Boleh cakap perlahan Okey. sikit? Okey, bagus. Oke, ini pasti bercakap quality yang Yesus mau dari murid-muridnya. Oke, dan apa yang Yesus nampak dari Yudas Iskariot, dalam masa yang sama Yesus sudah tahu isi hati Yudas yang dia akan mengkhianati. Itu soalan apa tuh ya? Sebab dia 12 orang kan pada masa itu lah, pada mula-mula itu ya. Ini satu soalan yang bagus. Jawapannya ialah saya tak tahu. Saya tak tahu. Okey, itu memang ya, gurau memang gurau ya, tapi serius Yesus sudah tahu. Pada masa Yesus memilih Yudas, dia sudah tahu. Sama juga dengan Tuhan. Apabila Tuhan mencipta Adam dan Hawa, Tuhan juga tahu bahawa Hawa akan makan buah itu. Kan? Tuhan tahu. Kerana dia maha ketahui. Ya. Apa yang saya boleh katakan ialah Tuhan ataupun Yesus memberi mereka peluang. Walaupun kita tahu, Ramlan Allah Maha tahu. Okey, Felis sudah kahwin? Dah kahwin? Okey, ada anak? Okey, Felis, saya tanya kan. Kalaulah hujan lebat, ya, Ulangan 20, Awin, apa itu Ulangan 29 nanti tolong baca untuk kita semua, ataupun Awin cari Ulangan 29 dan type dekat chat sana. Biar saya jelaskan pada Fadlis dulu ya. Nah, Fadlis tahu bahawa kalau anak-anak Fadlis kalau mereka masih muda lah, mungkin umur 2, umur 3 ya, umur 2, umur 3 ya. Kalau mereka main air hujan kalau mereka main hujan, Fadlis tahu mereka akan jatuh sakit, betul tak? Demam. Ya, demam. Tapi mereka juga nak main. Nak main juga. Okeylah, mainlah. Nanti kena demam, jangan persalahkan saya. Ya, mereka main. Ya, main air hujan. Balik memang demam. Kena. Nah, itu tak bermaksud Fadlis yang menyebabkan mereka jatuh sakit. Tidak kan? Ya, tak. Kerana mereka baik. Tetapi Fadlis rela memberi peluang kepada mereka. Mungkin ini satu contoh yang tidak baiklah. Saya tidak boleh mengambil contoh kita untuk menyamakan dengan Tuhan. Tuhan Maha Kuasa, Tuhan Maha Tahu, dan juga Dia Maha Kasih. Kasih Tuhan memang berlainan dengan kasih kita. Ya. Walaupun Dia tahu, tetapi Dia masih memberi peluang kepada kita. Memang ada peluang untuk Yudas untuk bertobat. Ya, tapi dia tidak. Ya, Tuhan memilih dia dan memberi peluang pada dia. Dan kita tahu bahawa Yudas dia gantung diri dia kan, dan dia meninggal, dia macam bunuh diri. Yesus bukannya kerana Yesus yang menyebabkan dia bunuh diri, dia rela. Ya. Itu memang sesuatu yang saya masih tidak faham memang. Kerana saya tidak faham kasih Yesus. Saya memang tidak tahu apakah cara-cara Tuhan melakukan.
begitu besar. Macam Ulangan 29 katakan hal-hal yang tersembunyi ialah bagi Tuhan Allah kita. Tapi hal-hal yang dinyatakan ialah bagi kita dan bagi anak-anak kita sampai selama-lamanya supaya kita melakukan segala perkataan hukum Taurat ini. Ya, ada kalanya kita tak faham. Tetapi Tuhan masih memberi peluang. Ya. Semacam Tuhan memanggil Noah untuk membina bah itu kan, bot Soalan berapa lama Noah guna untuk membina perahu itu? Kamu tak tahu tak? Siapa tahu? Siapa ingat? 100 tahun. Ya. Noah mengguna 100 tahun. Kenapa begitu lama? Saya percaya kerana Tuhan memberi peluang kepada orang-orang. Kalau mereka bertobat, kalau mereka ikut Noah, kalau mereka masuk perahu bersama-sama dengan Noah, mereka akan diselamatkan. 100 tahun. Ya. Tetapi tak ada orang yang bertobat, tak ada orang yang percaya pada Noah. Ya. Tuhan selalu memberi peluang kepada kita. Ya. Kalau kamu nak tanya saya kenapa Tuhan masih memilih Yudas, memang saya tak faham. Saya pun harap Yesus janganlah pilih Yudas. Ya. Tapi ya. Maria juga katakan dia jadikan pengikut walaupun Yesus tahu karakter Yudas untuk mengenapi nubuatan. Ya mungkin. Tetapi ada cara lain lah. Ya. Cara lain untuk Yesus disalibkan. Lain daripada Yudas. Ya. Itu memang kita tidak faham. Tidak faham. Ya. Dan ya, Yudas bukan hanya menangkap panggil mereka untuk menangkap Yesus. Selalu Yudas panjang tangan. Panjang tangan. Ya, dia bendahari. Ramai orang memberi wang dana pada Yesus. Yesus bukan miskin. Yesus kaya. Orang memberi dana, love offering. Ya. Ya. Dan Yesus cukup kaya, he's wealthy enough to have a treasurer. Yesus cukup kaya untuk memerlukan seorang bendahari untuk menyimpan duit dia. Jangan ingatkan Yesus miskin, tidak. Oleh itu kita katakan, kita menjadi pastor, kita miskin semacam Yesus. Tak benar. Tak benar. Ya. Oleh itu ada kalanya kita memang tak faham. Okey. Alright, kita tengok macam mana. Kalau ada soalan boleh tanya lagi. Okey. Dan juga kualiti dia adalah bersemangat dan dapat mempengaruhi influence. Ya. Mata duitan ya mungkin ya. Mempengaruhi influence. Kita sebagai pemimpin ya, kita we are influencer. Kita mempengaruhi orang lain. Kamu suka, kamu tak suka, orang ya selalu memerhatikan kita. Itu yang saya gementar. Takut. Orang selalu tengok dia. Okey. Soalan. Alright, kalau soalan kita akan rehat sekejap. Nak teruskan. Kita nak lihat ya, apakah cara-cara Yesus memilih murid-muridnya. Kita tengok ya, nombor 1, Yesus memilih
individu yang sesuai. Ya, itu yang kita tahu bahawa di mata kasar, mungkin ini boleh menolong Fadlis ya. Kenapa Yesus masih memilih Yudas? Ya, Yudas ya. Adakah maksudnya Yudas itu individu yang sesuai? Betul tak? Fadlis ya. Tapi soalannya ialah, adakah murid-murid semuanya sesuai? Petrus, ya, Bartolomeo, adakah mereka sesuai? Levi, dia seorang pemungut cukai. Ya, adakah mereka sesuai? Di masa mata kasar kita, mungkin mungkin mereka tak begitu sesuai lah. Ya, tetapi peliklah. Yesus masih memilih mereka. Ya, Amin. Satu pun tak sesuai. Saya percaya yang lebih sesuai, mungkin saya boleh namakan beberapa orang lah yang sesuai lah. Nombor 1 Alex, nombor 2 Arwin, nombor 3 Fadlis, nombor 4 Kim, nombor 5 sesuai kan, sesuai ya, Petrus lah, Damita lah. Ya. Tapi apa yang saya nak gurau aja, gurau di sini ialah, kalau kita lihat di mata kasar kita, tak ada seorang yang sesuai. Setuju? Ya, setuju? Fadlis, setuju? Ya. Walaupun kita tahu tentang Yudas, yang menganiayai Yesus, tetapi mata kasar tiap-tiap murid-murid Yesus pun tak sesuai. Ya, mempunyai kelemahan masing-masing. Ya, Levi misalnya dia sebagai pemungut cukai, bukan hanya dia tak sesuai, orang benci dia. Orang benci dia. Bukan sekadar itu, Yesus makan dengan dia. Wah, tak boleh lah. Dan pelik Yesus tidak memilih padri-padri, ya, Farisi, kan? Pelik Mereka itu sahih. Mereka itu ikut Taurat, ikut Alkitab, tetapi Yesus tidak memilih mereka. Pelik. Ya. Alright. Oleh itu gurau aja ya. Kalau itulah cara-cara Yesus memilih ya murid-murid, semacam Yesus memilih saya yang tak sesuai. Tetapi Yesus menggunakan. Kenapa? Kerana Yesus memilih menggunakan belas kasihan because of his love. Kerana kasih dia, bukan kerana saya sesuai, bukan kerana saya I am fit. Ya, I meet the target, kerana saya sahih, kerana saya tengok saya menggunakan kerohanian saya, keimanan saya. Ya. Bahkan kita lupa tentang kasih Tuhan. Ya. Sesuai, apa yang sesuai? Tengok, ya, Yesus memilih ya cara-cara, ya, nombor 1, mereka harus ingin belajar, teachable. Ingin belajar, ya, dan juga harus bekerja keras. Hardworking, diligent. Ya, mereka tidak takut susah payah. Ya. Dan Yesus juga tidak akan memilih mereka kalau mereka belum sedia. Bukan hanya setia. Kita kena setia dan kita kena juga sedia. Kalau kita tak sedia, kalau jemaat-jemaat kita ya belum sedia, jangan paksa mereka. Biarkan. Ya. Tak guna paksa.
Satu hari mereka jatuh, mereka tinggal. You yang paksa saya lah. Alamak. Ya, tidak. Ya. Tak boleh paksa. Nombor dua, mereka harus tulus dalam pendekatan, vulnerable. Mereka juga harus tahu apa yang mereka boleh lakukan dan tidak boleh lakukan. Ada batasan. Mereka ada disiplin. Mereka selalu menggunakan wisdom. Apa tu wisdom? Kebijaksanaan. Hikmat. Hikmat ya. Hikmat ya, wisdom. Ya, sebagai seorang murid Yesus, kita haruslah hikmat. Because be wise. Bukan hanya pandai. Not just smart, you know. Kamu semua pergi belajar, semua A itu pandai, smart. Very good. Tapi more than that is wise. Hikmat. Bukan hanya pandai. Ramai orang pandai tetapi tak cukup hikmat. Ya. Kita kena pandai, bukan hanya sekadar pandai tetapi kena hikmat. Tahu bila membuat sesuatu dan bila membuat keputusan pada masa yang tepat, masa yang benar. Ya. Kita juga selalu memanggil dan melengkapkan pemimpin yang berpotensi. Ya, bukan hanya kita belajar tetapi kita mengajar. Ya, mengajar. Apa yang kita ajar? Kita mengajar tentang sacrifice, tentang apa tu sacrifice? Lulai, buka mic. Tak dengar lah, Lulai. Buka mic. Tak dengar. Cakap. Berkorban, Pastor. Ya, berkorban. Berkorban ya, sacrifice. Sebagai seorang pemimpin, kita harus berkorban. Berkomitan dengan cara berkorban. Ya. Nombor 4 ialah demonstrasi apa itu pelayanan dan melatih orang lain. Orang selalu memerhati pemimpin-pemimpin, terutamanya kita sebagai pastor. Tiap-tiap minggu kita dekat atas, dekat pentas. Apabila kita dekat pentas, orang memerhati hidup kita. Cara-cara kita bersama-sama dengan keluarga, dengan isteri kita, dengan suami kita, dengan anak-anak kita. Orang memerhati. Ada kalanya saya pun marah, you know. Leave me alone lah. Biarkan saya sendiri dengan keluarga. Tak boleh. You know, itu dah menjadi sesuatu, you know. Kalau kamu nak menjadi pelayan Tuhan, you know, itu sesuatu, itu hakikat yang kamu kena terima. The fact you got to receive. You know. Sometimes ada kalanya lah, bukan selalu lah. Ada kalanya orang tak begitu belas kasihan pada anda. Pastor macam ini ya. Biarkan saya sendirian lah. Apalah kacau keluarga saya. Sorry, tak mungkin. Ya, alright. Oleh itu kita kena berdemonstrasi. Kita kena showkan mereka apakah cara-cara untuk menjadi pelayan. Ya, ataupun apakah cara-cara menjadi seorang Kristian. Ramai orang tidak tahu cara-cara menjadi Kristian. Ya, menjadi Kristian pun mereka tak begitu peka tahu menjadi Kristian.
Oleh itu, ya, apa yang kita perlu apabila kita menjadi Kristian? Oleh itu saya katakan kena belajar Matius 5, 2 Petrus. Satu. Itu sesuatu yang boleh menolong kita belajar cara-cara menjadi seorang Kristian yang mantap, yang berkerohanian. Ya. Guna dua ayat ini untuk melengkapkan jemaat-jemaat saya showkan. Ya, dan sekarang saya juga akan perhati dengan lebih ya dalam dua ayat ini untuk melengkap beberapa pemimpin-pemimpin di Vietnam. Baru saja mereka ingin. Apabila saya beritahu mereka tentang ini, mereka pun wah bersemangat. Mereka ingin belajar. Ya. Selepas mereka belajar ini, mereka belajar cara-cara untuk melayan. Discipleship. Itu foundation, asas. Nombor dua, pelayanan. Macam mana mereka boleh melayan. Selepas itu, baru tentang kepimpinan. Discipleship, ministry, dan leadership. DML. Wow. Discipleship, ministry, leadership. 3 tingkat. 3 levels. Soalan? Kalau tidak, kita tengok lagi Alkitab dalam Efesus ya. Efesus 4:11 sampai 13. Ya. Mungkin kita panggil Rebecca jauh lah. Ada. Matius boleh buka mic tak? Tolong kita baca Efesus 4:11 sampai 13. Matius pergi tandas ke apa? Oke. Boleh ya? Okey. Efesus 4:11 sampai 13. Ayat 11. Dan ialah yang memberikan baik rasul-rasul maupun nabi-nabi, baik pemberita-pemberita Injil maupun gembala-gembala dan pengajar-pengajar, untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan, bagi pembangunan tubuh Kristus, sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang anak Allah, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Itulah cara-cara untuk melengkapkan tubuh Yesus. Equipping. Inggris selalu mengatakan perkataan tentang equipping ya, melengkapkan. Ya, melengkapkan. Siapakah pemimpin ya? Memang itu tanggungjawab sebagai seorang pastor. Tanggungjawab saya sebagai pastor, orang utama ialah tanggungjawab saya ialah untuk melengkapkan, ya, untuk memimpin, untuk memuridkan supaya mereka akan lebih aktif dalam pelayanan mereka. Mereka perlu dilatih, dimuridkan. Alright, dimuridkan. Kerana saya mempunyai, saya harus mempunyai wawasan ataupun VEC tentang harvest, ladang yang sedia untuk dituai.
Ya, tetapi orang pekerja kurang. Kita harus selalu berdoa supaya Tuhan akan menghantar pekerja pada tuaian. Ya, itu mesti menjadi konsep ataupun menjadi visi bagi saya selalu. Oleh itu kerja saya ialah untuk melengkapkan ataupun memuridkan lebih jemaat supaya mereka dapat melayan dengan lebih lengkap. Ada kalanya ada jemaat-jemaat yang mereka takut. Mereka takut kerana mereka takut mereka tidak cukup lengkap. Ada yang kurang, kekurangan. Ya. Dan saya harus selalu beritahu mereka, jangan takut, buat sesuatu. Ya, kenapa takut? Ya, buatlah. Dan tanggungjawab saya ialah selalu untuk tunjukkan nilai-nilai amanat agung, ya, the Great Commission. Ya. Apakah nilai-nilai amanat agung? Nombor satu ialah individu itu berharga pada Tuhan. Everyone is precious. Ya. Bukan hanya orang berharga, tetapi tiap-tiap orang mempunyai peluang untuk mendengar Injil. Yeah. Everyone must have a chance to hear the gospel. Amanat. Ya, jaga. Sorry. Amanat. Amanat. Ya. Tiap-tiap orang mesti mempunyai peluang untuk mendengar Injil. They have the privilege to listen to the gospel. If they don't listen to the gospel, how to be saved? Macam mana mereka boleh selamat? Kecuali mendengar Injil, kan? Oleh itu kita harus membawa Injil kepada mereka. Hanya Injil yang mempunyai kuasa untuk menyelamatkan dan mengubah. Bukan kerja saya, tetapi kerja Tuhan. Ya. Dan salib mencukupi untuk keselamatan. Dalam amanat kita, commission, apabila kita memberitakan berita baik, ya, kita beritahu orang tentang dosa dan Tuhan mengasihi kita dan salib untuk menyelamat. Ini beberapa poin lah, ya, tentang amanat agung, Great Commission, dan meluangkan masa peribadi amat diperlukan untuk penginjilan dan pemuridan yang berkesan. Sacrifice. Kita kena keluar. Orang tak akan datang. Kita kena keluar. Yesus pun pernah beritahu murid-murid dia, pergi, go and make disciple, pergi dan memuridkan mereka. Ya, dan pemuridan itu memang ya, tak akan hentilah. Ya, tak akan henti. So, dan juga tentang multiplication, ya, memperbanyakkan kepimpinan untuk pertumbuhan yang berterusan. Apabila kita memuridkan, kita menumbuhkan lebih
ya pemimpin-pemimpin, ya ataupun lebih pelayan-pelayan, ya untuk meneruskan, untuk memperbanyakkan tugas-tugas pelayanan. Multiply, continue. Melipat gandakan, ya lipat ganda. I was thinking about that lah. But when I asked Pastor Rasid lah, saya tanya Pastor Rasid, dia katakan memperbanyakkan. Lipat ganda okey ah? Yes, Pastor, melipat gandakan. Lipat ganda oh. Ha? Just put the bracket lah ha, saya terang. Soalan? Dan cara yang lain untuk memuridkan ialah berkomunikasi. Kita selalu harus berkomunikasi dan membangunkan nilai-nilai amanat agung. Adakah kamu semua dari gereja AOG ya? Ataupun gereja-gereja lain? Ada siapa dari gereja lain? Sabah Sarawak SIB ke apa? Ada. Boleh tak type dekat chat? Boleh saya tahu kamu semua dari gereja apa? SIB ya. SIB Batu Pahat. FGA, Esther FGA. Salifah AOG ya, SIB. Ya. Ada siapa dari gereja lain? SI bukan karismatik. Okey. Okey. Lagi siapa? Apa itu CST ya? Cornerstone Tabernacle, Pastor. Cornerstone Tabernacle karismatik ah? Ya. Okey, bagus, USJ. bagus. Ha? USJ. Oh, okey, USJ. Alright, gereja karismatik semacam AG dan juga SIB, FGA, saya tak ada masalah. You know, kita semua memang memang bertumpu pada amanat agung. Benar? Great Commission tak ada masalah. Ya. Memang sedih kalau ada gereja yang mereka tidak tumpu pada amanat agung. Ya, ada gereja yang tidak itu bukan nilai-nilai utama. You know, gereja mereka dah semacam kelab. Ya. Tapi gereja-gereja karismatik ataupun AG dan juga FGA semua ya, kita tumpu pada amanat agung, Great Commission. Kerana itu sesuatu yang Yesus beritahu murid-muridnya dan juga kita. Ya.
Kalau kita lupa apa yang kita harus buat, buatlah amanat agung. Ya, dengan apa cara. Ya. Seperti gereja apa? Adalah. Ya, ini tengah rekod lah. Ya, kalau boleh saya boleh bincang dengan Sani lah. Alright. Tapi Sani, kita harus selalu berhati-hati. Dalam gereja kita, kita harus berhati-hati. Ya, apakah yang pentingnya apa yang kita lakukan untuk melengkapkan amanat agung dalam gereja kita. Selalu, what can we do to accomplish Great Commission? Ya, kita harus selalu. Ya, dana yang kita ada harus tumpu pada jiwa-jiwa, bukan hanya program-program. Ya, jiwa-jiwa. Apa yang kita boleh menolong ya, pada jiwa-jiwa. Okay. Soalan? Ada lagi siapa ada soalan? Dan juga sebagai seorang pemimpin amanat agung, ya, kita menjadi contoh dan mentor dalam pembentukan pemimpin masa depan. Kita bukan hanya lihat pada jemaat-jemaat sekarang, tapi kita lihat jemaat-jemaat yang akan berterusan. Sedih juga ya, bukannya sedih macam sedih, tapi ya macam sayanglah ramai jemaat saya ya kita umur dah menjangkau 55 ke atas, 55, 60, ada yang dah menjadi 63, 65, ramai dah pencen. Ya, kalau mereka dah pencen, mereka juga pamcet, pencen dan pamcet. Saya mempunyai wawasan dan saya mempunyai beban ya untuk memimpin kaum remaja yang 30-an. Saya memberitahu mereka bahawa bagi saya 2 tahun. Tahun depan 2023 dan 2024 untuk melatih mereka ya meningkat, dan satu hari dan mereka akan menjadi pemimpin dalam gereja saya. Ya. Saya beritahu mereka kami perlukan kamu semua. Kerana kami dah tua. Idea kita dah begitu aja. Tak ada idea yang baru, tak ada idea yang lain. Kecuali kamu semua orang muda. Orang muda mempunyai idea yang baru, mempunyai cara-cara yang baru. Ya. Bagi peluang pada saya untuk memimpin anda. Saya hanya memimpin anda, membentukkan anda menjadi murid yang baik, ya, menggunakan asas penginjilan dan juga pemuridan, ya, dan kamu menggunakan cara-cara anda, ya, dan saya akan mentor mereka setahun, 2 tahun, 3 tahun, ya, beritahu mereka apakah dasar-dasar seorang pemimpin. Kalau mereka dah lengkap, mereka boleh buat apa yang mereka boleh lakukan. Dan ada kalanya mereka akan gagal. Biarkan. Kalau mereka gagal, gagallah. Mereka belajar. Ya, belajar dari kegagalan mereka. Saya pun beritahu mereka, jangan takut tentang kegagalan. Ya. Jangan takut dengan kegagalan. Saya hanya takut
pada tak keinginan. Bukannya kegagalan, tapi tak keinginan. Tak mau. Refuse to do. Tak nak buat. Itu saya tak boleh tolong lah. Kalau mereka tak rela, saya tak boleh tolong. Saya hanya boleh menolong mereka yang rela. Ya, yang rela. Dan tugas saya ialah untuk membangunkan kemahiran penginjilan. Apa yang kamu lakukan, ya, walaupun kamu bukan pelayan sepenuh masa, kamu menjadi accountant lah, kamu jadi mekanik lah, kamu bekerja di kopitiam lah, kerja sebagai doktor lah, ya, kamu mempunyai tanggungjawab untuk memberitakan berita baik. Ya, contohnya ada seorang doktor bukan Kristian. Siapa yang boleh membawa Injil kepada dia? Doktor yang lain. Bukan accountant. Ya, accountant hanya memberitahu pada accountant dia. Pastor pun tak boleh masuk kecuali mereka datang gereja. Tapi Christian accountant, Christian doctor, ya, Christian lawyer, ya, mereka boleh membuat penginjilan pada orang-orang yang setaraf dengan mereka. Dan tugas saya ialah untuk melengkapkan mereka supaya mereka dapat, ya, memberitakan pada kawan-kawan dia. Ya. Okey ya? Soalan? Okey.